Cosa nakalita podo. Musto dita apus. Moisa historia dita. Misato. Kanya dita kamaka. Cosa makasilina ko soya. Kote! Kote! Kasadi! Ka! Uy! Ya! Cosa nakalina salita sa magalita? Cosa na kaysa inyo maya na sa komila sa salita ka namiya? Pumasok mo mga sali nakalagan matesiya. Tono to teya faya nos ko kanya shoya. Cosa di ya do fadi. Kisa nakalina pakasi. Nos kamalya na nakalita. Cosa malagi. Cosa bu. Cosa to! Kupata, Kote, yako puti, kusuhu mimi, hakuna keki zaidi, Bamauzi, ha, ha. Ni hivyo tu hutoka kijana, mimi nanufuta habari navuta kwenda kujua kutumba, kwenda kutuka kutumba.